Si roncas o alguien cercano a ti no te deja dormir con sus ronquidos, te traigo la solución. Este dispositivo de Nosonore. Todos sabemos lo molesto que es roncar o los problemas derivados de la apnea, al igual que dormir con alguien que ronque. Con este dilatador nasal magnético puedes olvidarte de pasar mala noche y levantarte cansado. Sus imanes redirigen el flujo nasal y facilitan la entrada de aire, eliminando ronquidos y la consecuente sequía bucal. Se adapta a cualquier anatomía, es ecológico, fácil de usar y de limpiar. Para mí ha sido el mejor descubrimiento, ha habido un antes y un después en mis noches. Dile adiós a los ronquidos y consigue un descanso óptimo pidiendo ya el tuyo. Lo tendrás en casa en solo 24 o 48 horas y recuerda que tenemos contrarreembolso disponible.